Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, khususan ila ruhi Syekh Ali bin Abdurrahman Al-Kalantani, sallallahu alaihi, wa khususan ila ruhi Abu Amin, wa khususan ila Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Riwayat daripada Umar bin Syu'aib, daripada bapaknya, daripada neneknya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang sunat duha 12 rakaat, dibaca pada tiap-tiap rakaat Fatihah dan ayat kursi dan Qul huwallahu ahad tiga kali, niscaya turunlah daripada langit 70.000 malaikat, serta mereka itu beberapa kertas putih dan beberapa kalam daripada nur. Nampak? Hah? Riwayat daripada Umar bin Syu'aib, daripada bapaknya, daripada neneknya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang sunat duha 12 rakaat, dibaca pada tiap-tiap rakaat Fatihah dan ayat kursi dan Qul huwallahu ahad tiga kali, niscaya turunlah daripada langit 70.000 malaikat, serta mereka itu beberapa kertas putih dan beberapa kalam daripada nur, menulis oleh mereka baginya akan beberapa kebajikan hingga hari tiup sangkakala. Ya, jadi mantong tentang fadilah seumayang sunat. Jadi riwayat hadis, riwayat daripada Umar bin Syu'aib, Umar bin Syu'aib daripada bapak geuh, dari nek geuh, bapak geuh daripada nek geuh nyan. Kemudian langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geupeugah lé Nabi, sibeurangkasoe seumbahyang sunat duha 12 rakaat. Karena paling dit seumbahyang duha kan dua rakaat, kemudian paling le 12. Na juga yang mengatakan paling le lapan. Tapi kebanyakan mengatakan bahwa 12. Nah, bukti jih hadis nyoe mengatakan bahwa 12. Jadi sibeurangkasoe nyang seumbahyang sunat duha 12 rakaat, kemudian bak tiep-tiep rakaat baca Fatihah, lheueh baca Fatihah kemudian baca ayat kursi, lheueh baca ayat kursi baca kulhu lhèe goe. Tiep-tiep rakaat. Biasanya tu baca ayat, baca Fatihah, ayat. Habéh kan? Baca Fatihah, ayat, berapa ayat? Hinoe geuhususkan, sibeurangkasoe nyang seumbahyang sunat duha 12 rakaat, kemudian bak tiep-tiep rakaat, lheueh baca Fatihah, kemudian baca ayat kursi sigoe, dan Qul huwallahu ahad lhèe goe, Allah Ta'ala geupeutreun daripada langèt 70.000 droe malaikat, tiep-tiep malaikat na keureutah putéh siôn. Pulpen sikrek. Buet gobnyan geutuléh bagi ureueng nyang seumbahyang duha 12 rakaat lagèe tapeugah tanyoe, keubajikan, geutuléh keubajikan kon uroe keurija mantong sampoe uroe kiamat. Ngon pulon keurija di uroe. Bilang model nyang keurija tapi. Keurija duha 12 rakaat, tiep rakaat lheueh baca Fatihah, baca ayat kursi dan kulhu lhèe goe. 12 rakaat. Ya, nyoe fadilah jih. Geupeutreun lé malaikat lé Allah Ta'ala daripada langèt 70.000 droe. Tiep malaikat, yaitu na keureutah putéh siôn sapo dan kalam sikrek sapo, tugaih malaikat geutuléh bagi ureueng-ureueng nyang keurija seumbahyang duha lagèe nyan, yaitu beberapa keubajikan hingga hari tiup sangkakala. Masa sangkakala ka watèe uroe kiamat geutiup. Nyang keu nyan baru bak geutuléh. Tuléh keubajikan, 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 keubajikan sampoe uroe kiamat. Bila nyan takeurija. Peue lom nyoe takeurija tiep-tiep uroe. Nyan ban luar biasa, ureueng-ureueng nyang keurija seumbahyang duha. Kadang-kadang agak-agak bron takeurija duha kan. Oi lôn hana lôn keurija seumbahyang duha 12 hana model nyan, dua rakaat. Na fadilah laén lom. Nyang fadilah model nyoe, lagèe nyoe takeurija. Teugantung kiban takeurija fadilah jih. Maka apabila adalah pada hari kiamat, datang akan dia oleh segala malaikat itu, serta tiap-tiap satu malaikat itu pakaian dan hadiah. Maka berdirilah mereka itu pada kuburnya, dan berkatalah mereka itu, "Hai sahibul qabri, bangkit olehmu dengan izin Allah, maka bahwasanya engkau daripada orang yang amin." Jadi, kon seukeudar nyan mantong, uroe kiamat singoh, malaikat nyang ba keureutah putéh bunoe geujak bak kubu ureueng nyang peubuet duha nyan, keumudian geuba saboh pakaian, pakaian syeuruga, dan hadiah-hadiah daripada syeuruga, kemudian geuhôi, wahai sahibul qabri, beudôh. Engkau hari ini tergolong daripada orang-orang yang amin. Nah, mana amin? Jujur. Nah, di ureuëng-ureuëng jroh boleh peugah. Jadi, watée geuhôi lé para malaikat kepada ureuëng-ureuëng nyang istiqamah mengerjakan duha lagée nyan rupa, singoh uroe kiamat, langsung geuba lé para malaikat nyan pakaian-pakaian syeuruga, kemudian geupreh bak kubu nyan. Geutabeudôh ideh. Nyang ka lheueh beudôh Rasulullah kan? Beudôh. Sôk bajée lé malaikat, bahwasanya engkau daripada orang yang amin. Ya, kheun malaikat bak ureuëng nyan. Nyan fadilah ureuëng keureuja seumayang duha lagée taseubut bunoe. Ya, untuk taistiqamah model duha lagée nyan agak brat. Tapi minimal sigoe-goe keureuja lagée nyan. Tiep rakaat teukeureuja siuroe ju tanyoe lagée nyan. Tes cuba 12 rakaat. Tiep rakaat Fatihah, ayat kursi, lhée goe kulhu. Ya. Tiep rakaat. Jadi 12 rakaat, berarti kan dua-dua rakaat teukeureuja tanyoe. Dua-dua rakaat. Tiep rakaat nyan. Kiban? Hana, nyan sagai. Berarti lheueh Fatihah ayat jih teuh. Ayat kursi dan kulhu lhée teuh. Rakaat keudua lagée nyan lom. Ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang duha, tiada ditulis akan dia daripada orang yang lalai. Ureuëng buet duha. Sibarangkasoe geupeugah Nabi dalam hadis nyang laén bahwa sibarangkasoe na peubuet duha tiep uroe, nyoe watée peugah inoe sibarangkasoe buet duha, nyoe hana geuseubut, hana geutakyin padum rakaat. Karena minimal dua rakaat, maksimal 12. Takeureuja mantong dua rakaat, ka geukira geutanyoe kon ureuëng nyang lalai. Tetapi bila geutanyoe hana tapeubuet duha, mantong geukira geutanyoe ureuëng nyang lalai umu. Kecuali na masalah, kadang-kadang itu takeureuja, maksud keureuja bak gob. Takeureuja tamita raseuki. Kadang-kadang duha maksud hana meukeureuja. Nyan ka laén ceurita. Takeureuja tamita raseuki nyan pih tanyoe, saboh peukara nyang cukup jroh cit. Tetapi bak teumpat keureuja, bak lôn sangka akhé cit keureuja. Karena ilôn ureuëng keureuja sijameun. Poh 9.30, nyang kayue piôh, kopi tem ikheun. Nyan 9.30 ka watée duha dia madang. Peubuet ju, meudua rakaat. Tahu piôh siteungoh jeuem, piôh watée keureuja, piôh siteungoh jeuem. Istirahat. Keureuja duha, duha ka 10 minit kan. Akhé dia kan, kecuali beu sagai, nyan sagai. Ya, beubayan Nabi, sibarangkasoe nyang peuseuring peubuet duha, tiada ditulis akan dia daripada orang yang lalai. Dan barang siapa sembahyang empat rakaat, niscaya ditulis akan dia daripada orang yang mukhbitin. Bunoe kon 12 rakaat. Sibarangkasoe nyang seumayang duha peuet rakaat. Peuet rakaat. Nyan geukira geutuléh lé Allah Taala akan dia daripada orang yang mukhbitin. Mukhbitin nyoe ureuëng-ureuëng nyang khusyuk. Ureuëng-ureuëng khusyuk. Ya, ureuëng-ureuëng nyang jroh, mukhbitin nyoe. Barang siapa sembahyang enam rakaat, ditulis akan dia daripada orang yang qanitin. Ureuëng qanitin nyoe, bunoe sibarangkasoe nyang seumayang duha peuet rakaat, geutuléh ureuëng adalah sebagai ureuëng mukhbitin. Kemudian sibarangkasoe nyang seumayang duha enam rakaat, geutuléh lé Allah Taala ureuëng nyang qanitin. Makna qanitin, ureuëng nyang taat kepada Allah Taala. Berarti geutuléh dalam buku malaikat, ureuëng nyang mengerjakan tiep uroe seumayang duha enam rakaat, ureuëng nyan geukira ureuëng nyang cukup taat kepada Allah Taala. Jadi di samping seumayang wajéb dan seumayang sunat-sunat nyang laén, na istiqamah duha tiep uroe enam rakaat ureuëng nyan. Geutuléh lé Allah Taala ureuëng nyan ureuëng-ureuëng nyang qanitin ataupun ureuëng-ureuëng nyang cukup taat kepada Allah Taala. Jadi bak lembaran tulisan amal geutanyoe, geutanyoe geukira keupada ureuëng nyang taat. Man ureuëng taat kan lam neuraka tinggai. Nyan bila geutanyoe mengistiqamahkan sembahyang duha tiep uroe nam rakaat. Ataupun delapan rakaat, niscaya dituliskan akan dia daripada orang-orang yang faizin. Faizin nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana lalai. Bila tapeubuet sembahyang duha tiep uroe delapan rakaat ataupun 10 rakaat, niscaya tiada ditulis atasnya di demikian hari itu sesuatu dosa. Nyang cukup hayeu fadilah, takeureuja tiep uroe 10 rakaat sembahyang duha. Uroe nyoe hana tuléh dosa dia. Dosa ubit tapi. Dosa ubit. Hana tuléh. Dosa rayeuk tuléh. Karena peuampon dosa rayeuk dengan taubat. Dosa-dosa ubit itôb lé tiep uroe tapeubuet sembahyang duha 10 rakaat. Sibarangkasoe nyang sembahyang duha 10 rakaat, tiada ditulis atasnya pada demikian hari itu sesuatu dosa. Nah, neukalon. Bila taistiqamahkan lagée nyan. Dan barang siapa sembahyang akan dia 12 rakaat, memperbuat oleh Allah Ta'ala baginya akan satu rumah di dalam surga. Dan pada satu riwayat, rumah daripada emas. Bila takeureuja sembahyang sunat duha 12 rakaat, tabaca ayat biasa keu lagée bunoe. Bunoe 12 rakaat takeureuja, tabaca tiep rakaat Fatihah dan Ayat Kursi dan Kulhu lhée goe, fadilah model jih. Adapun inoe sibarangkasoe nyang sembahyang duha 12 rakaat, ayat teuseurah geutanyoe. Peue na tabaca ayat peue hana, pokok jih duha 12 rakaat. Geupeugét rumoh lé Allah Taala saboh dalam syeuruga nyang teubuat dari méuh dalam saboh riwayat. Nya, lagée buah likot nah. Sibarangkasoe nyang sembahyang rawatib 12 rakaat juga geupeugét rumoh dalam syeuruga. Nyang sembahyang sunat duha 12 rakaat juga demikian. Man bak geupeugét rumoh lam syeuruga, ma gitoh ka mungken lam neuraka tinggai. Rumoh lam syeuruga ini. Karena ureuëng-ureuëng nyang istiqamah sesuatu, nyang laén akan jroh mantong jih. Geutanyoe istiqamah sembahyang duha, istiqamah meuratéb lheueh suboh, istiqamah tasbeh lheueh suboh. Karena tasbeh dan zikir nyang paleng hayeue, paleng le pahala bak dua watée. Lheueh seumayang asa dan lheueh seumayang suboh. Lheueh seumayang laén keu hana le pahala, tapi bak watée keudua nyan leubeh luar biasa pahala model dua. Nyang keujeuet geutanyoe beutakeureuja, tatasbeh, kemudian berzikir, 100-100 goe lagée haba tapeugah uroe nyan. Subhanallah 100 goe, alhamdulillah 100 goe, Allahu akbar 100 goe, la ilaha illallah 100 goe, tamseulaweuet 100 goe. Tiep lheueh suboh. Nyan sibreh. Nyan udeb aman damai dah. Hana péng damai tu. Ulôn na péng. Maksudnya damai boleh peugah damai até. Até tu akan jroh. Ya. Tambah kan? Dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditulis bagi seseorang laki-laki pada dua rakaat sunat duha itu 1000-1000 kebajikan. Dalam hadis yang lain geupeugah lé Nabi bahwa sibarangkasoe nyang seumayang sunat, ditulis bagi seorang laki-laki pada dua rakaat sunat duha akan 1000-1000 kebajikan. 1000-1000, 1 juta bahasa geutanyoe. Tiep dua rakaat tapeubuet seumayang duha, geutuléh lé Allah Taala 1000-1000 kebajikan. Tiep dua rakaat. Meunyoe taseumayang tiep uroe 12 rakaat, berarti kon 12 juta kebajikan tiep-tiep bak nyan nyang hana tabuet lagée bunoe. Karena luar biasa seumayang duha. Riwayat berikut, sembahyang duha dapat menarik rezeki dan menghapuskan sifat kepapaan. Nyang peureulée jiôh daripada sifat papa, istiqamahlah sembahyang duha. Ya. Dan kata Imam Nawawi di dalam Raudhah, Bermula yang afdal sunat duha itu delapan rakaat dan sebanyak-banyaknya itu 12 rakaat. Geupeugah lé Imam Nawawi dalam kitab Raudhah, paling afdal tapeubuet seumayang duha adalah lapan rakaat. Nyang leubeh afdal lom 12. Seumayang duha minimal 12 rakaat dan paling le 12, tetapi paling afdal takeurija delapan rakaat. Nah, seule-le seumayang duha 12. Meunyoe 12 takeurija leubeh jroh lom. Daripada tapeubuet peuet, nam, keureujalah lapan, paling afdal. Kan han jeuet peubuet dua. Dua jeuet takeurija, peuet jeuet takeurija, nam jeuet takeurija. Di antara dua, peuet, nam, lapan nyan, paling afdal takeurija lapan. Nah. Nyan pendapat Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Dan tersebut di dalam Syarah Muhadzab, bermula sebanyak-banyaknya salat duha itu delapan rakaat. Dalam kitab Raudhah geupeugah lé Imam Nawawi, paling le duha adalah 12 rakaat. Adapun dalam kitab Syarah Muhadzab, geupeugah inan sebanyak-banyak duha adalah delapan rakaat. Berarti paling di dua rakaat, sebanyak-banyak delapan. Tapi banyak pendapat mengatakan bahwa paling di dua rakaat, maksimal 12 rakaat. Itu beda-beda pendapat. Nyang keujeuet peugah, pakon lebih afdal buet lapan. Karena sebagian mengatakan memang yang paling le duhanya delapan. Nah, jadi walaupun tak, itu tacok pendapat maksimal 12 rakaat, tetap jadi buet lapan paling afdal. Karena na pendapat paling banyak duha delapan rakaat. Nah. Dan bermula waktu yang dipilihnya itu, dan bermula waktunya itu daripada naik matahari hingga berdiri matahari, mengata akan dia oleh Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Jadi dalam kitab Raudhah oleh Imam Nawawi, watée daripada sembahyang duha adalah jiék mata uroe sigalah. Nah, watée jih memang hinan peumulai sampai tergelincir mata uroe. Poh padit tergelincir mata uroe, keunan habéh duha. Nyoe jinoe tergelincir mata uroe poh padit? Poh 12 kureueng 20. Poh 12 kureueng 15 lah. Karat-karat leuho kan? Nyang keunan habéh duha. Tergelincir mata uroe, keunan habéh duha. Hina ureuëng peugah, "Oh, ma nyoe ka poh 11, hana lé sempat seumayang duha." Mantong. Dan bermula waktu yang dipilihnya itu hingga jikalau seperempat hari. Seperempat hari poh padit kira-kira? Dari poh 6 ke poh 12, nyan siteungoh uroe. Tabagi dua, poh sikureueng ataupun siteungoh kureueng kan? Nyang kinan paling afdal geutanyoe seumayang duha. Tanak seumayang poh 8, kai tamong mat seumayang laju. Ha, tapi leubeh gét antara poh 8 ataupun poh siteungoh kureueng lah. Ha, jadi hinan watée-watée ikhtiar, seperempat hari. Jadi, peugah dalam kitab Imam Nawawi, watée yang dipilihnya itu hingga seperempat hari. Jadi, poh siteungoh kureueng kan? Nah, ini paling afdal. Dan tersebut di dalam Awarif daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila berdiri hamba kepada sembahyang yang maktubah, padahal berhadap ia atas Allah Ta'ala dengan hatinya dan pendengarannya dan penglihatannya, berpaling daripada sembahyangnya, sungguh-sungguh keluar ia, sesungguhnya keluar ia daripada dosanya seperti hari yang diperanakkan dia oleh ibunya. Kemudian geupeugah dalam kitab Awarif bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeugah Nabi, apabila berdiri sidroe hamba kepada seumayang maktubah, seumayang maktubah, seumayang limong watée, dalam keadaan ikhlas kepada Allah Ta'ala, até ikhlas, pendengaran mandum-mandum kepada sembahyang, penglihatan lagée nyan dit, bila lagée nyan takeurija geutanyoe, lheueh taseumayang, Gleh desya geutanyoe lagée ban lahé teuh. Nyoe geutanyoe até, punyueng, mata, nyan kon lam seumayang geutanyoe. Punyueng deuh tadeungoe gob ceurita di luwa seumayang, mata geutanyoe meusangak-sangak beudoho pih, até meunan cit. Bila até geutanyoe beureh teungoh taseumayang, keumudian peundeungaran geutanyoe tadeungoe peue nyang tabaca keudroe teuh, keumudian peunglihatan geutanyoe tumboh keudeh bak teumpat tasujut, nyan bila lagée nyan talakukan bahwa desya geutanyoe teuhapus lagée bah lheueh lahé. Nyan bah. Cukup jai pahala jih. Jadi, pahala teuhapus desya maksud jih. Ya. Teuhapus desya. Tameulakée desya-desya rayeuk teuhapus. Teuma sulet talakukan ini. Na ureuëng seumayang mata keunoe. Lalu na lam kalon sidroe imum. Sidroe imum hinoe, kon bak keunoe, bu hinoe. Iji watée taseumayang, watée taseumayang. Itu mata kan geudeh. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin ada, Allahu Akbar. Tabeuet ulée ya. Bateue seumayang. Ka meugrak droe nyan. Itu bunoe jaroe ka meubeuet, jaroe nyang buet sunat nyan. Siap ulée. Tapeutreun lom. Ka meugrak-grak ulée. Ilôn lagée nyan, imum lagée nyan. Imum lagée nyan. Sehingga lôn hana lé ikot lé lagée nyan. Teuseumayang kan, Allahu Akbar. Ulée goyang sabe lé, pegoyang-goyang. Jadi, gobnyan lôn turi maksud jih. Hana lôn cupak lôn tanyong lôn pakon lagée nyang manggok-anggok ulée. Nyoe geutanyoe beureumoh jeuet, dua geu, lhée geu ka bateue seumayang. Gobnyan posisi geutanyoe imum. Ya, bah. Sehingga karena ka lagée nyan, lôn peurati gobnyan watée seumayang sidroe, seumayang sunat. Na eu, kon keudeh mantong, uneun teumpat eu gobnyan. Meunyoe nyan model taseumayang, mata ho laén, nyan até juga hana beureh dia. Meuduek mata meudong ka tasangak ulée, pulo até. Peundengaran leubeh lom. Kadang-kadang mata ka teumpat khusyuk, pu até ka khusyuk, geujuga lom teuntée. Nyang keujeuet seumayang beugét-gét jaga seumayang. Khusyuk meusulet that bak jih khusyuk. Nyang keujeuet seluruh imam, peuet boh imam hana geuwajibkan khusyuk, sunat khusyuk. Hanya Imam Ghazali sagai nyang geupeuwajib keudroe geuh nyan. Khusyuk adalah salah saboh syarat daripada sahnya sembahyang. Imam Ghazali, nyoe sempat itanyoe taikot lagée geuh nyan, hantom sah seumayang sigoe pih. Nah, tapi khusyuk adalah cuman bahaya jih ureuëng nyang han khusyuk, seumayang teungoh geulipat lé Allah Taala, geulipat lam ija brok bak muka geurom. Ureuëng seumayang nyang hana khusyuk. Tapi meunyoe sah buet geutanyoe, tuntutan ka glah. Watée taseumayang, sah buet geutanyoe sesuai dengan syarat dan rukun. Tuntutan ka glah. Pakon seumayang? Na lôn seumayang. Pakon hana khusyuk? Nyan nyang brat ya Allah. Pahala agam udeuek na ilée. Hana khusyuk. Keujeuet bah nyoe, salah saboh daripada untuk ngat khusyuk lam seumayang, lheueh tateupeu seumayang, tumboh keudeh bak seumayang, nyan bék tapeugah haba meusigrée. Nyoe peureulée tameuratéb-ratéb keudroe teuh. Ataupun tasbeh. Hana geupeugah lom, lheueh tateupeu seumayang, kemudian tadeungoe azan, lheueh tajaweueb azan, antara azan dan iqamah meusikrek bék tapeugah haba. Teuntang masalah dunia boleh peugah. Itu keu seuleuma kan, dandang preh azan. Kiban pajan tu? Dandang preh azan. Mupat dua krek. Keu peugah haba, peugah haba biasa. Nyang keujeuet han khusyuk lam seumayang deh. Antara lheueh geuzan keu tuboh iqamat, mantong na tapeugah haba peue galak deh. Inan tajaga, bék sampai tapeugah haba nyang menyangkut dengan nyang sia-sia. Nyan insya Allah akan khusyuk. Keempat dia. Dan hendaklah takut akan sebagai takut daripada mendahulukan akan imam pada rukuknya dan sujudnya dan berdirinya. Maka bahwasanya demikian itu maksiat yang qabihah, Ditakuti atas orang yang berbuat demikian itu bahwa dijadikan oleh Allah Ta'ala akan kepalanya seperti kepala keledai. Dan jika diperbuat akan dia dengan sengaja, niscaya haram, lagi membatalkan akan sembahyang jika terdahulu daripada imam lebih daripada dua rukun. Kemudian bahwa beuna ya di nyoe bahwa lom, bék sampai perbuatan geutanyoe meuleubeh awai geutanyoe ngon imum. Jinoe keunan lagée nyan. Karena imum tuha bak tapreh tanyoe. Allah, bak geudong ku imum kon treb, treb keudeh baru ku, baru bacut keu nyan. Geutanyoe bluh keudeh awai geutanyoe. Na bateue seumayang, bila hana lewat dua boh rukun leubeh awai geutanyoe, hana bateue. Teutapi akibat jih, Allah Ta'ala uroe kiamat singoh, ulée geutanyoe geupeugét lagée ulée keulidée. Awai tanyoe. Padahai ngon teungku imum, contoh bak sujud. Allahu Akbar pada i'tidal. Pajan tatreun geutanyoe keudeh bak sujud, di saat dhoe teungku imum ka meutipék bak teumpat sujud, baru geutanyoe treun. Bedaan awai geutanyoe meusigoe hana paih. Bék sigoe, nyoe peureulée pahala 27 sempurna. Nyang keujeuet seuréng tapeugah, ureuëng nyang teubiet jamaah lhée, lhée model. Nyang peurtama pahala 27 meurumpok, nyang keudua pahala satu, nyang keulhée pahala meusaboh tan. Nyang meurumpok pahala 27, mengerjakan sesuai dengan syarat-syarat nyang peugah berjamaah. Tatreuk pajan tarukuk geutanyoe, di saat teungku imum ka geukeurija seukurang-kurang rukuk teungku imum, baru rukuk tanyoe. Bék al baru kheun teungku imum, ka sigoe teungku imum ju tanyoe. Meunyoe lagée nyan ceurita, watée teungku imum ka dhoe keudeh bak teumpat sujud, keumudian baru Allahu Akbar tanyoe sujud. Nyan model nyan baru meurumpok 27. Dan watée tadong pih beuagak sesuai dengan nyang geuyue dalam berjamaah. Adapun meunyoe tapeusigoe ngon teungku imum, deudumpu sigoe dah, rukuk sigoe, Allah kan sigoe-sigoe sabe dia. Nyang pahala saboh. Meunyoe awai geutanyoe, meusaboh tan. Jamaah uroe malam tajak seumeujid nyan, pahala tan. Pakon? Hana teupeue deh. Sesuatu nyang takeurjakan hana iéleumé deh. Nyang keujeuet ciri-ciri ureuëng ibadah nyang hana iéleumé kok meuri ju. Meuka lheueh meuda peubuet. Nyoe ureuëng iéleumé slow biasa meuda. Tuha, tuha, tuha meuda nyan. Treb, tapreh. Bang rukuk nyan, tapreh, tapreh. Bagi trok keudeh, sujud ayo. Nyang susah putar. Dak awai geutanyoe, seumayang ka hanjeuet seuleusai ilée tadi. Meuseu awai geutanyoe keudeh, ka hana mungken saleuem geutanyoe awai, ka hana mungken. Teutap sigoe ngon nyan. Ya, nyang keujeuet meunyoe na iéleumé, sép mangat tateupeue dak keureuja hai. Keu bak ibadah akhirat mantong, bak buet donya lagée nyan. Nama iéleumé nyang mangat dak keureuja. Nyan keusalahan seumayang tadi. Nyang keujeuet meunyoe leubeh geutanyoe daripada teungku imum, awai geutanyoe rukuk lah, awai geutanyoe sujud lah, awai geutanyoe i'tidal, nyan geupeugét lé Allah Taala keu ulée ureuëng nyan singoh lagée ulée keulidée. Uroe kiamat kok na keulidée dak, padahai ureuëng nyan. Seumayang na, tapi ulée lagée ulée keulidée. Meunyoe tapeubuet seucara sengaja, leubeh daripada dua boh rukon awai geutanyoe ngon teungku imum, nyan hareuem dan bateue seumayang. Itu ka tasujud. Teungku imum mantong geudong. Nah, teungku imum mantong geudong mana. Ka rukuk itu. Teungku imum golom-golom rukuk, ka beudôh itu. Nyan ka dua boh rukon. Rukuk dan i'tidal. Leubeh awai ka jareueng ureuëng keureuja ka jareueng lagée nyan kan. Nah, bila lagée nyan keujadian, bateue seumayang. Nah, inti jih watée takeureuja jamaah tanyoe, nyang tajak dari rumoh keudeh seumeujid suboh cukôp awai, trok keudeh sapeue tameurumpok itu. Nyang na pahala tajak seumeujid sagai, jamaah tan. Nyan trok keudeh, takalon lom seumeujid ureuëng, jadi ureuëng seumeujid lom. Begitu geutamong seumeujid, peue na geubaca bismillah, peue hana lam seumeujid, dan dang geupreh kamat, peugah haba keudroe. Geupeugah haba. Geupeugah haba meunyangkot deungon donya. Huköm peugah haba lam seumeujid meunyangkot deungon donya, 40 uroe geutarek amal ibadah lé Allah Taala. 40 uroe. Nyang keujeuet watée seumayang, sapeue dah dia. Meuka hana guna, oh, putra tajak ijoh keu tapép, pép, pép, tajak keunan putra teuma. Meunyoe ka tapeubuet, inti jih beujroh. Meunyoe ka tamanoe bulut. Bèk taceureulob aki sagai, tabeudôh ka lheueh manoe. Nah, jadi sesuatu takerjakan beuna ileumèe. Nya ka meuho ka? Demikian lagi batal sembahyangnya jika ketinggalan daripada imam dengan dua rukun daripada ketiadaan uzur. Seperti orang yang munafik, maka yaitu dimaafkan ketinggalannya daripada imam dengan tiga rukun yang panjang. Nah, nyoe, bunoe bateue seumayang, bila geutanyoe awai geutanyoe ngon teungku imum leubeh daripada dua boh rukun. Teungku imum mantong geudong, geutanyoe ka lheueh tarukuk, kemudian ta-iktidal, beureuh rukuk, nyang awai geutanyoe padum boh ka? Rukuk saboh, kemudian saboh ta-iktidal, gram tasujud. Nyan ka dua boh rukuk awai geutanyoe, yaitu rukuk dua boh rukun kan? Rukuk dan iktidal. Nyan bateue seumayang. Bateue seumayang. Karena awai geutanyoe. Tetapi meunyoe mantong awai geutanyoe hanya saboh rukun ataupun leubeh bacut, seumayang han bateue, tapi pahala jamaah tam. Karena awai geutanyoe. Dan uroe kiamat singoh ulèe lagèe ulèe keulidèe. Kemudian yang kedua, bila ketinggalan tanyoe. Teungku imum ka geusujud, ketinggalan jih ketinggalan dua boh rukun nyang panyang. Nyoe peugah dalam kitab fikah. Toh dua boh rukun nyang panyang? Rukun nyang panyang toh lam seumayang? Rukuk, sujud. Iktidal, duduk antara dua sujud, nyan rukun pendek. Geutanyoe seumayang, mantong dong meunan. Allahu Akbar, teungku imum. Itu mantong teuma Fatihah. Sami'allahu liman hamidah. Padum boh rukun ka? Dua boh ngon iktidal nyan kan? Allahu Akbar, teungku imum bak sujud. Geutanyoe mantong dong. Allahu Akbar geubeudôh teungku imum pada sujud. Geutanyoe mantong tadong, bateue seumayang. Ka ketinggalan leubeh daripada dua boh rukun nyang panyang. Bahkan na pendapat, kon rukun nyang panyang. Dua boh rukun mantong ketinggalan, ka bateue seumayang. Berarti teungku imum geutreun bak sujud, geutanyoe mantong tadong, bateue seumayang. Tapi kebanyakan geupeugah dalam fikah, ketinggalan dua boh rukun nyang panjang. Watèe geupeugah rukun panjang, berarti peuet boh rukun jeuet. Karena dalam rukun panjang na rukun pendek dua. Yaitu iktidal dan duduk antara dua sujud. Meuho cerita kan? Empat surah kan? Nah. Nyoe kon le nyoe. Nyoe jinoe kon sigoe teungku, Allah, peue na habéh Fatihah, peue hana habéh kan nyan. Teutap rukuk sigoe teungku imum aju. Pakon? Beusigoe teungku imum, beusigoe teungku imum. Padahai dah habéh baca. Nyan salah cit. Sebagian baru baca rakaat kedua, ihdinas siratal mustaqim. Teungku imum ka rukuk, Allahu Akbar. Gian rukuk. Ya, jadi na sidroe ureueng lôn tanyong bak gobnyan, lheueh seumayang. Karena nyan watèe geubaca kan agak-agak dia keuneuk deungoe, sekhusyuk-khusyuk dia keuneuk deungoe dia. Ihdinas siratal mustaqim, kan keu masbuk bak rakaat kedua ka. Teungku imum geurukuk, nyan geurukuk. Padahai ka lheueh habéh baca. Lheueh seumayang ka na ka lôn dudoe ngon nyan, ka hana lôn lé lôn tanyong. Taseumayang hana habéh tabaca Fatihah, na sah? Sah. Karena geutanyoe ngon teungku imum, tupo mazhab. Nyan agak meureueng bacut, hana peue tahu. Ya, bah, tupo mazhab nyang jeuet lagèe nyan. Ya, meunurot lôn teupeue lôn kheun, mazhab Syafi'i, lôn mazhab Syafi'i, mungkin droe mazhab Syafi'i. Fatihah wajéb habéh. Kecuali mazhab Hanafi, nyang geutanggong lé teungku imum. Mazhab Hanafi phon kon sapeue tan baca, tadong keudroe teuh. Teungku imum rukuk, dan rukuk, teungku imum sujud, dan sujud, hana masalah. Mai itu peue mazhab. Meunyoe mazhab Hanafi, teungku imum beupaséh-paséh mandum. Karena semuanya geutanggong lé teungku imum. Meunyoe geutanyoe, Teungku Imum gura geubaca ayat, jeuet taparak nyan. Taparak. Nyoe jih lawan. Shalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ada umar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, hana baca tadong itu. Allah, geurukuk, rukuk aja. Hanafi. Meunyoe geutanyoe Syafi'i, Pak, sang bak lôn pike. Hana habéh tabaca Fatihah, kemudian tarukuk sigoe Teungku Imum, karena agak cepat Teungku Imum baca Fatihah, geutanyoe han sah seumayang. Hana seuôt lé, geudebat, hana geuseuôt tan lé geuh nyan. Geu-eu sagai dulu meunan. Nah, geu-eu sagai. Ilôn geutayô. Ya, agak pikiran begitu. Jadi meurumpok-meurumpok singoh kalon sagai meunan. Hana kuasa pun. Neukeujeut meunurot lôn sampai habéh baca Fatihah. Teukeudi teulak geutanyoe, ka keuteulak bacut. Teulak bacut nyoe hai. Nyang bèk teulak dua boh rukon. Baca nyoe. Bèk mandum-mandum tatanggung imum, payah tanggung tanyoe kan. Keudroe hai ugi deh. Tampak kan? Nyang keujeuet nyang jeuet keu Teungku Imum, itu hana buru-buru. Baca iftitah slow mantong, Fatihah biasa, mantong, karat-karat. Karena likot macam-macam model ureueng. Na ureueng tuha, na aneuk miet, macam-macam ureueng. Jadi santai-santai model. Na nyang baca Fatihah cepat, na nyang lambat. Ini karat-karat. Jadi bèk egois nyoe jeuet Teungku Imum maksud jih. Ya, na pertanyaan, oh, na? Dan diriwayatkan bahwasanya apabila dihantarkan akan mayat ke dalam kubur dan datang akan dia oleh empat api, maka datang sembahyangnya, memadam ia akan satu api, dan datang puasanya, memadam ia akan satu api, dan datang sedekahnya, memadam ia akan satu api, dan datang sabarnya, memadam ia akan satu api. Jadi, geupeugah dalam riwayat nyang laén bahwa di saat mayat ka geuhantar lam kubu, ka lam kubu mayat, geunampakkan lé Allah Taala peuet boh apui pada apui neuraka. Nyang bantu. Nyang peurtama trok pahala seumayang. Trok seumayang tanyoe. Lén saboh apui nyan. Bila na seumayang. Ka na soe jak peulén. Nyang keudua puasa. Nyang keulhèe seudeukah, nyang keupeuet sabar. Peuet boh pahala nyang rayeuk-rayeuk sanggup memadamkan api nyang geupeudeuh lé Allah Taala lam kubu, peuet boh apui nyan. Nyang apui nyan apui lam neuraka mandum. Siap tu apui peuet boh. Bila hana soe peulén meupeuet boh peukara nyang tan sajan teuh, lam kubu nyan ka na apui lam neuraka. Ngon seumayang lén apui saboh. Ngon puasa lén apui saboh. Ngon seudeukah lén apui saboh. Ngon sifeuet saba nyang na bak tanyoe lén apui saboh. Kadang-kadang ureueng geuseumayang cukôp teuga, puasa teuga, saba hana bagi ureueng nyan. Hana beurusang ka beungèh lé gob. Beuôk na masalah, hana saba maju. Beuôk na masalah ka pép-pép. Beuôk geujok lé Allah Taala kadang-kadang musibah ka pép-pép. Geuseumayang na, puasa na. Berarti até geuh nyan hana beureh. Ureueng nyang beureh até, peue-peue nyang geujok lé Allah Taala, nyan akan saba. Seudeukah na, seumayang na, geupuasa na. Tapi saba nyang kureueng. Padahai saba nyan adalah saboh sifeuet nyang bila tapeubuet luar biasa jih pahala. Ubena kadang-kadang pahala laén lam kubu singoh. Ék theun kiban watèe geutakat lé malaikat, na saboh teuk pahala cukup luar biasa, itu pahala saba. Nyang keunyan nyang tangani singoh rab jibeudôh pahala saba nyan, nyang theun daripada geuseunut lé malaikat lam kubu. Kemudian ureueng-ureueng nyang saba singoh uroe kiamat geupeuduek lé Allah Taala di bawah aras. Preh ureueng-ureueng geuhisab laén. Karena ureueng-ureueng saba sangat susah. Dua boh nyang cukup sulet, ureueng saba dan ureueng nyang ikhlas, nyan sulet. Bèk tapeugah ureueng-ureueng nyang menerima ketetapan Allah Taala nyang di ateueh saba lom, nah. Di ateueh saba lom adalah ureueng-ureueng nyang menerima qada Allah Taala, nyan pih cukup sulet. Saba mantong sulet, apeue lom nyan. Ureueng nyang menerima ketetapan Allah Taala, nyan cukup sulet dan mudah. kan? Nyan ba lam kubu teungoh dia. Dan diriwayatkan bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan satu malaikat di bawah aras, baginya itu ada empat muka. Antara satu muka kepada satu muka, 1000 tahun perjalanan, 1000 tahun perjalanan. Maka muka yang pertama menilik kepada syurga dan berkata ia, "Bahagialah bagi orang yang masuk akan dikau." Jadi dalam riwayat nyang saboh geupeugah, Allah Ta'ala geupeugét saboh malaikat di bawah aras geudong malaikat nyan. Ubena malaikat nyan, malaikat nyan na peuet boh muka. Antara saboh muka keu muka saboh teuk, perjalanan 1000 thon jak, mau ubena keu muka. Ubena malaikat. Pat malaikat nyang geudong? Di bawah aras. Inan teuduek malaikat nyan. Jadi na peuet boh muka, maka hai tabayangkan. Meunyoe ngon akai hai lawan, ék nyoe nyan. Hanya iman geutanyoe saja nyang penting. Dah, tayakini nyan. Peuet boh muka, muka antara muka nyoe deungon muka saboh teuk, perjalanan 1000 thon. Nyang ban di muka nyan. Man ubena malaikat. Nyan Honda nyan pukul-pukul, pukul sengaja, Allah Allah, ada dua dah. Agak gram dah bacut, ka keulah. Bengke. Memang beutôi si saba, ya, beutôi. Nyang saba, nyang saba bali. Gurèe rayeuk saba bali. Maksud jih inoe kon atra wajéb ngon ka atra sunat. Pahala jih. Pakon seumayang atra nyang hana wajéb? Pakon puasa? Pakon seudeukah? Nyan dub pahala meuseudeukah. Rayeuk that pahala. Karab saban lagèe pahala ureueng keureuja atra-atra nyang wajéb. Ulôn saba nyan. Maka jih geujok. Nyoe peureulèe na rencana peulen apui singoh lam kubu, seuring-seuringlah dua boh kalen. Karena na tapuasa, na taseumayang. Saba ngon seudeukah tan. Tapi dua boh teuk. Tapi fadilah jih rayeuk nyoe rayeuk. Ka, bunoe ka peuet boh muka kan? Maka bermula muka yang pertama menilik kepada surga dan berkata ia, "Bahagialah bagi orang yang masuk akan dikau." Muka yang pertama pada peuet boh muka malaikat nyan, geukalon di uroe pada lam syeuruga. Siap kalon syeuruga. Geukheun watèe kalon nyan, "Bahagialah orang-orang yang masuk akan dikau." Bahagialah ureueng-ureueng nyang tamong keunan maksud jih. Watèe kalon syeuruga muka. Dan bermula muka yang kedua menilik kepada neraka dan berkata ia, "Celakalah bagi orang yang masuk akan dikau." Muka yang kedua, malaikat bunoe geukalon kepada neraka, kemudian geukheun, "Celakalah ureueng-ureueng yang masuk kepada kau, kepada engkau." Dan muka yang ketiga menilik kepada aras dan berkata ia, "Subhanallah ma a'zamaka." Mentakzimkan Allah Taala. Watèe geukalon muka nyang keulhèe, geukalon kepada arasy dan berkata, "Subhanallah," memuji Allah, Maha Suci Allah. Kheun muka nyan. Muka pertama mengatakan bahwa geukalon syeuruga, muka dua kalon neraka, muka keulhèe kalon kepada arasy. Watèe kalon, "Subhanallah ma a'zamaka." Dan muka yang keempat, sujud ia dengan dia. Berarti meukleh tadi. Watèe peugah sujud, berarti ka meukleh. Hana saboh toko maksud jih. Ya kan? Meunyoe keu muka peuet boh nyoe hinoe iduek saboh, hinoe iduek saboh, hinoe iduek saboh, ya, kiban sujud. Ha, dong bayangkan kiban bentuk malaikat nyan kan. Muka yang keempat sujud ia dengan dia dan berkata ia, "Subhana rabbiyal a'la," lagée geutanyoe baca watée tasujud. Nyang pahala jih keupada ureuëng-ureuëng nyang na seumbahyang watée sujud nyan. Ya. Dan bagi malaikat itu ada lima kali bergerak di dalam sehari semalam pada ketika masuk segala waktu sembahyang yang lima waktu. Nyang bergerak lhée limong goe sagai, surah semalam. Bagi ureuëng watée sembahyang. Jadi sujud limong goe sagai. Maka dikatakan baginya, "Diam olehmu." Maka berkata ia, "Betapa aku diam, dan sesungguhnya telah datang waktu yang Engkau fardukan, yaitu sembahyang atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Geuyue iem, "Diam olehmu, wahai malaikat." Kiban ku iem ilôn? Surah semalam difardukan lé Allah sembahyang lima watée kepada umat Muhammad. Ilôn paih lôn keureuja. Pahala jih kepada ureuëng nyang na sembahyang. Pahala sujud malaikat nyan. Nyang keujeuet ureuëng na sembahyang, rata sagoe na pahala dia. Eungkot taseubeh bak tanyoe. Ureuëng jak beuet eungkot taseubeh bak tanyoe. Hon jak na pahala. Alén deungon geutanyoe seumayang, ureuëng laén juga jroh. Ya. Maka dikatakan baginya, "Diam olehmu, sesungguhnya telah Aku ampunkan bagi orang yang mengambil air sembahyang dan sembahyang ia daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Watée geuh bergerak-bergerak siuroe seumalam limong watée, karena geupeugah difardukan lé Allah Taala sembahyang siuroe seumalam limong watée, kemudian geuyue iem lom lé Allah Taala, "Diam engkau." Ureuëng-ureuëng nyang beruduek dan mengambil air sembahyang, ka lôn peuampon dosa mandum daripada umat Muhammad. Hana meugerak lé. Kenapa ka meugerak keunoe? Karena geuh sayang kepada umat Muhammad. Di saat ka teuka watée sembahyang fardukan Allah Taala, gobnyan juga geukeureuja, geusujud. Dan pahala nyan kepada umat Muhammad. Di saat geuyue iem nyang keudua lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng yang mengambil air sembahyang telah Aku ampunkan dosanya, yaitu daripada ureuëng-ureuëng pada umat Muhammad. Bubena malaikat mandum sayang that kepada umat Muhammad. Hantom geupeugah malaikat nyoe sayang kepada umat Muhammad laén, jareueng na deungoe. Tapi kepada umat Muhammad, ubena malaikat bertasbih pahala jih kepada umat Muhammad. Berzikir kepada pahala jih kepada umat Muhammad. Berselawat kepada Nabi, pahala jih mandum kepada Muhammad. Karena pakon? Karena dengan na Muhammad nyoe keuh malaikat pun na. Mandum sayang pada Muhammad. Muhammad. Nyang bah luar biasa. Dan meujeuet ubena malaikat nyan pih, bék na meusidroe pih umat Muhammad lam neuraka. Kon hanya Muhammad mantong. Kon hana Rasulullah mantong sampai bék na umat geuh nyan dalam neuraka. Para malaikat juga lagée nyan. Watée kalon na umat Muhammad, ha, geutanyoe cerita bak Rasulullah. Pakon weueh ni Jibril, pakon seudeh ni. Ha, geutanyoe peugah. Ni jipeugah aju. Singoh na umat droe lam neuraka, wahai Rasulullah. Na umat droe singoh. Kon hanya kafé mantong. Geupike Rasulullah hana umat lam neuraka. Dengan syafaat Rasulullah, dengan syafaat-syafaat yang lain, walaupun geuteupeue na mukmin lam neuraka. Tapi watée geudeungoe mantong umat nyang lam neuraka, seudeh. Cerita sampai lhée uroe lhée malam geuklik kan? Sampai geuklik. Watée geudeungoe, geupeugah Jibril na umat droe lam neuraka. Bahkan cukup jai. Lheueh malah. Nah, malam lakée-lakée bék roh teuh lam jai nyan. Apa tak rupa sang na roh keunan. Pada uhi tu. Nyoe memang biôk teuk. Tapi tapeusép unoe. Biôk teuk tabaca habéh. Tapi bak surah keupanyang kan. Takot teuk habéh poh 10 karena tasamadiyah maju dah. Wallahu a'lam bishawab.